Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün iyülniñ 22-si, bazarertesi künü. Biz sizlerge Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. İyülniñ 21-inde Ukrainada nevbetten tış parlament saylavları olıp keçti. Saylavlarda kelüv seviyesi az edi, 49,84%. Merkeziy saylav komitetiniñ esaplamağa köre, saba saat 6-da olğan vaziyetke köre 25,82% protokol işlengen. Sluğa naroda 42,3%, Opozitsiyna platforma Za jıttâ 12,64%, Yevropeyska solidarnist 8,64%, Batkivşçina 8,33% ve Ğolos 6,38%. Ülke seçimi, Ukrainada nevbetten tış parlament saylavları keçti. Milliy ekzit-polnıñ birinci neticelerine köre, Yuqarı Rada erkânına nevbetteki siyasiy fırqalar keçe. Sluğa naroda, yani Vatan hadimi, Opozitsiyna platforma, Muhalefet platforması, Yevropeyska solidarnist, yani Avropa birdemligi, Batkivşçina ve Ğolos. Fırqalar birleşmege azırmı? Bu ve daa çoq başqa suallerge cevap nevbetteki levhada. Semetdeşlerini hayırlamaq içün Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy keldi. Aynı Sluga naroda fırqası onı prezident saylavlarına çıqardı. Це не просто велика довіра. Bu sadece büyük işanç degil, bu büyük mesüliyet menim içün ve bizim taqımımız içün. Bizim içün esas prioritet bu cenkniñ toqtatıluvı, esirlerimizniñ qaytarılması ve qabarcılıqnıñ yoq etilüvidir. Reyler içün firqanıñ lideri Dmitriy Razumkov da minnetdar. Дуже сподіваюсь, що Ümüt etem ki, yaqın zamanda, baarde söz berilgen şeylerni başlap olarmız. Baş nazirge ihtimal namzetni daa açıqlamadılar. Halq vekillerini dögmecilik ve rey bermesizlik içün mandatlardan marum etmek planlaştıralar. Я всех вас рад приветствовать. Birinci neticelerden Za jıttâ muhalefet platformada memnün qaldılar ve ğalebe olaraq adlandırdılar. Fırqa 12 ve 5% qazandı ve ekinci yerde tura. Brifingke muhalefet platforma deputatları episi keldi, 15 adam. Radağa rutbe içün ketmegenleri aqqında inandırmağa tırışa ediler. Ми йдемо в парламент не за портфелями. Biz parlamentke çanta içün ketmeymiz. Men daa bir kere qayd etmege isteyim, bizim printsiplerimiz er şeyden müim. Biz 5 yıl sert oppozitsiyada çalıştıq, çünki o vaqıttaki rejim qayda devletimizni alıp ketkenini köre edik. Avropa birdemligi partiyanıñ ştabı açıq avada çalışa. Esas yemek, pilâv. Onı qırımtatar siyasetçi Ahtem Çiygoznıñ retsepti boyunca pişirdiler. Моя жена говорит, Menim apayım dey, sende lezetli olıp çıqa, sen bir şeyni qızğanmaysıñ. Avropa birdemligi namzetleri siyasette de ne küç, ne vaqıt qızğanmaycaqlarına qarar aldılar. Концентрация будет, конечно, в Elbette, diqqat Qırım etrafında olacaq, amma men er vaqıt aytam, Qırımnı Ukrainadaki vaziyetten ayrı baqmağa olmaz. Avropa birdemligi cedvelinde çoq yañı adamlar, olarnıñ arasında yırcı Sofiya Fedina, halqara munasebetlernen oğraşmağa planlaştıra. Перше, це є підготовка законодавчої бази. Birincisi, bu qanun temeliniñ azırlanması, qanunlarğa tüzetüvlerni kirsetilmesi, dekabr ayında NATO vekilligine plan olaraq ariza bermege yardım etecek halqara ortaqlarnen iş. Avropa birdemliginden doquzıncı parlamentke 26 deputat keçe. Своїм головним партнером. Öz esas ortağımıznı bizge yaqın olğan Ğolos fırqasını köremiz. Saylav kampaniyadan soñ tez sakinleşip, birinciden Avropa ve Avroatlantik platformada birleşmege teklif etem. Esas vazifelerinden birileri Qırım ve Donbassnıñ qaytarılması, Avropa Birligi ve NATOğa 2023 senesi kirilmesi. Jurnalistler ögüne Yuliya Timoşenko semetdeşlerinen çıqa. O, prezidenti Sluğa naroda fırqasını hayırladı. Ukraina kelecegi içün endi bütün mesüliyet bir adamda, Volodımır Zelenskiyde, dey. Amma birleşmege azır. Şou-biznes temsilcileri olmaması aqqında cevapqa böyle dedi. Дорогі друзі, Dostlar, men bellesem, siyasette bundan daa şou çoq. Men eminim, siyasette canımız sıqılmaz. Onıñ içün bizim taqımımız mütehassıslardan ibaret. Olar, belki, oynap yırlamaq bilmeyler, amma devlet qurmaqta ustalar. Jurnalistler içün launj-zona, şved masası ve Okean Elzı yırları, Kiyev gece klubı Golos fırqasınıñ ştabına çevirildi. O, nevbetten tış parlament saylavlarınıñ esas dubarası oldı. Milliy ekzit-polnıñ neticeleri Golos ştabında alğışlarnen qarşıladılar. Partiya lideri Svâtoslav Vakarçuk duyğularını zornen saqlay edi. Vıdno, şço lüdi proğolosuvali za zmini. Körgenimizden biri, bu adamlar deñişmeler içün rey bergenlerini köremiz. Ve bu deñişmelerniñ parçası olmaqtan bahtlımız. Biz ögge ketkenimizniñ pek müim ve eski siyaset vekilleri kim olğanına baqmadan keçmişke çekilmek kerekler. 6,3 raqamı Golos içün beklenilgen oldı. Birinci neticelerge köre, parlamentke 20 namzet keçe. Men sıñırdam. Men er şeyge azır edim, amma menim içün bu fırqa peyda olğanından quvanç oldı. Pek yahşı adamlar bir taqım olaraq birleştiler. Bu uzun vaqıtqa sürecek oyun ve biz beraber çalışmağa azırmız. Golos da birleşmege azır, amma er kesnen degil. Za jıttâ muhalifet platformanen koalitsiyağa razı olamamız. Bizde Ukrainanıñ inkişafına baqışlar ve printsipler bam-başqa. Diger fırqalarnen laf etmege azırmız. Za jıttâ muhalifet platforması muhalifet olacağı aqqında bildirdiler. Parlamentteki küçler ibareti yaqın künlerde belli olacaq, amma doquzıncı Verhovna Radanıñ birinci oturışuvı belki Mustaqillik künü 24 avgustta ötkerilir. Lübov Zadorojnaya, Oleg Şumeyko, Yuliya Bojko, Tamara Kononenko, Olga Volınets, İmran Useinov, UATV. Ukraina prezidenti de rey berdi, bu sefer devlet başı iç bir qanunnı bozmadı. Prezident saylavlarda Zelenskıynı saylav sırını açıqlağanı içün cezaladılar. Kyivliler nasıl ses bergenleri aqqında nevbetteki levhada. Kyivte saat 8, Obolondaki saylav bölügi vaqtına açıla. Mesüliyet duyalar, deyler. Тому що через годину виїжджаю. Men bir saatten tatilge ketem, onıñ içün öyle erte saylavlarğa keldim. Episi sesler müim. На работу. İşke, rey berip, işke ketecem. Yaş taqım kelecegine inanam ve baştaki kibi olmaycağına inanam. Amina içün bu parlament saylavları birinci, o 19 yaşında. Чесно, очікую просто Parlamentte namuskârlıq olğanını isteyim. Bu eñ müimi, anda qudalıq ya da qabarcılıq olğanını istemeyim. Rada açıq, namuslı çalışqanını isteyim. Anna loqsahaneden bölükke keldi. Rey bermek onıñ içün pek müim, çünki konda tek onıñ degil de balalarınıñ da kelecegi tura. Ну, для будущего своего ребенка. Olacaq balam hatırına rey berem. Ümüt etem, er şey doğru olur. İstiqrarlı, işançlı, barışıqlı. Eñ esası, bizim devletimizde. Bölükte Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy rey berecegini Anna bile edi, amma onıñ seçimine bu iç tesir etmedi, dey. Zelenskıynı saat 12-ge bekley ediler, amma devlet başı biraz keç qaldı. O, Yelena ömür arqadaşınen casual üslübinde kiyinik ediler. Bu sefer rey sırını Zelenskıy açmadı. Prezident saylavlarınıñ ekinci turında er kesge bülletenini köstergende onı 50 dollarğa cezaladılar. Olacaq parlament nasıl çalışacağı aqqında Zelenskıy tahmin etmedi. Baş nazir namzeti aqqında da sustı. Это может не понравиться некоторым. Bunı parlamentke ketken ve bu yerde özüni körgen bir de bir adamlar begenmemege ola. Bu insan iqtisadiyatçı olmaq kerek, dep tüşünem. O, fraktsiya lideri olmadı, tevsiyeleşem şimdi. 800 içtimaiyatçı 300 bölükte çalıştılar. 13 biñ saylayıcını sorğuladılar. Malümatnı Halqara içtimaiy araştırma institutqa ve Razumkov merkezine yolladılar. Нас не фінансує Bizge bir de bir fırqa maliyeviy destek yapmay. Sadece halqara ortaqlardan bu ABD ve Avropa Birligi. Kanada, bundan ğayrı bizde nezaret şurası bar. O bütün etaplarını nezaret ete. Saylav bölükleri saat 8-de qapaldı. O vaqıttaki sorğularğa köre Radağa 5 fırqa keçe edi. İmran Useinov, Anastasiya Fedçenko, Inessa Zanina, Aleksandr Bugay, UA TV. Bölgelerde ukrainler eñ faal Çernihiv, Hmelnitsk ve Poltava vilâyetlerinde rey berdi. Parlament saylavları yaz tatilleri vaqtında keçe, şunıñ içün kelüv tahminen qırqqa qadar oldı. Amma buña baqmadan, ukrainler rey bermek içün plâj, hastahane ve cebede berdi. Severodonetskniñ eñ balaban bölüklerinden birisinde bir türlü vaqialar yüz bermedi. Er saylaycınıñ qolunda ekişer bülten, bir mandatlı ve çoq mandatlı bölgeler. Yazıq ki, amma menim sesim bir şeyge tesir etmez, dep tüşünem. Bunı tamamınen deñiştirmek istek bar, em yaşlar, em büyükler, em pensionerler ahır-soñu öz sesine inanğanını, deñişmeler olacağına inanğanlarını isteyim. Mariupolde tek şeer ve civarında yerleşken köy sakinleri degil de, amma içki icretçiler de rey berdi. Öz reyini Ukraina idaresi altında vaqtınca olmağan bölgelerniñ sakinleri de berip oldı. Olar içün gümrük ve sıñır yoqlavını telükesiz keçmek içün mahsus avtobuslar sımarlanıldı. Er bir adekvat insan, elbette, barışıq olğanını istey, soñra ise yaşayış seviyesiniñ yükselüvine irişmeli. Cenk bitkenini, tınç yaşayış olğanını isteyim, soñra ise ne yapacaqlarını körermiz. Bazı saylaycılar saylav bölükleri daa açılmazdan evel keldi. Böyle bölüklerinden birisinde bir qadın birinci rey bermek içün bir saat bekledi. Na prezidentskih vıborah vo vtorom ture byla. Prezident saylavlarında ekinci tur vaqtında pek yüksek kelüv seviyesi edi, 55 faizge qadar kelüv oldı. Bugün ise kelüv seviyesi nasıl olğanını künniñ soñunda belli olacaq. Lvivde ise saylaycılar saylav bölüklerine aşıqmadı. Saba, bazar künü, Lviv sakinleri kilsege barğanı içün faallik olmadı. Soñra ise üyleden soñ lvivliler qorantalarınen kelip başladı. Başta men kilsege bardım, er şey yahşı olsun dep, öz saylavımnı, ukrainler de öz saylavını doğru yapsınlar dep dua ettim. Ümüt etem, öyle de olacaq. Pek çoq bölgeler ve namzetler olğanı içün Dnipro vilâyetinde közeticiler büyük diqqatnen çalışa. Mında eñ çoq saylaycı, 2 million 670. Pek faal Meçnikov adını taşığan vilâyet hastahanesinde rey berildi. Yatqan hastalarğa komissiya azaları saylav sandığını odalarına ketirdi. Meçnikov adını taşığan hastahane müşterileri içün müdiriyet ve hadimler kerekli şartlar yarattı. Esinde olğan episi patsientlerimiz pasportlarını qullanıp, kün devamında reylerini berip oldı. Odessada ise ukrainler saylav bölüklerine rey bermek içün doğru plâjdan baracaqlar, amma yolculıqtan evel berüv yerini resmiy tarzda deñiştirmege kerek edi. Bu aqta er tüşünmedi. Üyle vaqtında baracam. Ögrenip bildim ne yerde o yerleşe. Şimdi öyle mesüliyetli vaqıt, er kes diqqatlı olmaq kerek. İlk sefer saylavlarda iştirak etmeyim, bundan sebep biraz qasevetlenem. Bu sefer işte böyle oldı. Nevbetten tış parlament saylavları yaz tatilleri mevsiminde keçe. Anastasiya Volkova, Yuliya Bil, Nadejda Suhorukova, İmran Useinov, Yevgeniya Burda, UATV. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!